Aha. En üstteki mi? Tanda Town. Town. Tanda Town. Tanda Town'a mı gidelim? Evet, Tanda Town'da bir sürü kar ve bembeyaz etraf. Marble nasıl? Orası da yazlık. Knapstrik. Knapstrik nasıl? Orası çok iyi. Oraya bence gidelim. En üstteki dandik. Şimdi anlat. Biz neden bu kadar popüleriz artık? Onu da anlat. Neden popüleriz? Çünkü bizim dünyamıza Tokaboka'ya bir yükleme gelmiş. Yeni kıyafetler aldık. Evet arkadaşlar, Evet. dikkat ettiğinizde diğer videolarımızda göreceğiniz üzere biz bu kadar renkli değildik. Artık mor rengine büründük. Lila olduk. Lila. Lila babayla. Evet. Lila kız. Ayrıca ben üstündekini çok beğendim baba. Çok tatlı olmuşsun, beğendim. Ben de çok tatlı olmuşum. Mor saçlarımla. Evet, mua. Canım kızım. Evet. Bu sizin kızınız için bizden hediye. Nasıl bir hediye acaba? Alım, harika bir hediye, içi bomboş. Hediyemizi çalmışlar. Oo, kızım kendine sıcak çikolata da aldı. Arkadaşlar siz de sıcak çikolata seviyor musunuz? Seviyorsanız yorumlara yazın. Herkese benden sıcak çikolata. Abone olanlara sıcak çikolata ısmarlayacağım arkadaşlar. Abone olun, yorumlara yazın. Bana Şimdi Bir, 1, iki, 2, 3. üç. Evet arkadaşlar, yarış başladı.